Pokoknya mun Allah betulung tu selamat berata. In tansurullah yansurukum. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan qasirah. Berapa banyak jan Allah Ta'ala orang nang sedikit itu mampu mengalahkan orang nang banyak, cuman syaratnya sebutin biidznillah, dengan pertolongan Allah. Ini pen hampir kada masuk di akal kita. Mun kita membaca peperangan mulai daripada Badarnya, Uhudnya, Khandaqnya, Khaybarnya, Tabuknya, Hunainnya, itu kada ada Muslim tu nang lebih banyak. Buka hapian sejarah. Baik itu dengan gazwahnya, kada ada umat Muslim tu nang banyak. Tapi jan Allah Ta'ala kam min fi'atin qalilatin ghalabat mi'atan kasirah biidznillah. Intinya aja paguran kami sebuting mun Allah betulong biar surangan musuh banyak menang insyaallah. Nabi kita ni berdoa pada ketika itu nyamannya Allah hendak memenangkan ni berbulan-bulan dah bebuan Abu Sufyan hendak masuk ke Madinah kada kawa. Jadi pada ketika malam hari di antara kelompok tu ada nang tergelitik hatinya. Ni daripada musuh nih. Aku ni je umpat Abu Sufyan memerangi Muhammad, padahal aku tahu je Muhammad tu orangnya baik. Al-Fatihah khususan muallif Fatihah kitab min Syekh khususan ila Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Musa Abdul Samad Al-Karim bin Syekh Abu Bakar Al-Muslim بنية القبول وبنية الوصول وبنية الشفاء ولقضاء الحاجة ولا حضرة النبي الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. استر يا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإيمان والإسلام وهما من أعظم النعم وكفى بهما من نعمة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين أمين. Syahdan, terkadang dusta itu jadi wajib dan terkadang dusta itu jadi mubah, yakni harus. Dan misal yang wajib itu seperti ia berdusta sebab hendak melepaskan orang yang hendak dibunuh oleh orang yang dengan kezaliman, atau hendak melepaskan harta pertaruhan orang kepadanya daripada orang yang zalim, atau hendak memeliharakan harta orang muslim atau istri orang muslim daripada hendak dizalim oleh orang, padahal tiada lepas dan tiada terpelihara akan segala yang demikian itu melainkan dengan dusta, maka yaitu wajib berdusta. Maka misal yang harus berdusta itu seperti berdusta sebab hendak mendamaikan orang yang berkelahi dan orang yang berbantah-bantahan, atau mendamaikan antara dua istrinya dan barang yang sebagainya. Maka jika tiada dapat yang demikian itu melainkan dengan berdusta, maka yaitu harus berdusta. Kita masih membicarakan tentang fungsi lidah. Kemudian muallif membahas tentang hal-hal
yang usahakan jangan sampai lidah kita tagawi, dan di pertemuan yang telah lalu kita sudah membahas tentang dusta. Ternyata kan kita baca tadi jar muallif syahdan, terkadang dusta itu jadi wajib dan terkadang dusta itu jadi mubah. Kan ajib nih. Yang kita pelajari di pertemuan yang telah lalu, dusta itu merupakan perkara yang haram, dusta itu merupakan aib bagi seorang mukmin. Kan jar Nabi kita, seorang muslim mukmin mungkin hajanya berzina, mungkin hajanya minuman khamar, mungkin hajanya bermaksiat, tapi tatkala Nabi kita ditakuni tentang mungkinkah seorang mukmin itu berdusta, jar Nabi kita mukmin itu kada mungkin berdusta. Ternyata ini pentingnya kita belajar, ini pentingnya ilmu. Nang perkara nang haram itu ternyata terkadang bisa jadi wajib. Kan jar muallif syahdan, terkadang dusta itu jadi wajib, berarti mun inya jujur berdosa. Kan al-wajib la yutraku illa bil wajib. Kewajiban itu kada boleh ditinggalkan kecuali dengan sesuatu kewajiban yang lebih besar. Berarti tatkala inya jujur, berarti inya berdosa tuh. Nah, napa contoh-contohnya? Jadi jar muallif, terkadang dusta itu jadi wajib dan terkadang dusta itu jadi mubah, yakni harus. Artinya boleh berdusta, boleh juga kada. Dan misal yang wajib itu, ini contoh berdusta hukumnya wajib. Dan misal yang wajib itu seperti ia berdusta sebab hendak melepaskan orang yang hendak dibunuh oleh orang dengan zalim. Ada misalkan orang buka ke rumah kita, disasahi preman. Jadi jar preman, pian ada melihat kaum kah? Kenapa gerang aja? Kaum ni anak bunuh, misal. Kaum ini orang nang sarik, misal orang kaum. Gara-gara mekeja kan nyaringan kaum lah. Anak dibunuh orang kaum, misal. Jadi kita ni melihat kaum tadi masuk ke rumah kita, mun kita bapadah mati kaum. Jadi berdusta pada ketika itu hukumnya wajib. Mun jujur bang, mun berjujur dusta. Kan mun kita mungkin kada beilmu hendak jadi kita berdusta, dosanya gisan seorang. Hendak jujur kaum nang mati, biar kaum mati seorang kan berdosa. Padahal jujur kita tuh berdosa gisan kita, celaka gisan orang. Ini ternyata dusta tuh terkadang bisa wajib lah, ajib. Ini agama ni mengatur supaya jangan sampai mencelakakan gisan kita dan jangan sampai mencelakakan orang. Dengan apa? Dengan ilmu. Ini satu, dusta itu bisa hukumnya menjadi wajib tatkala ada orang yang hendak dibunuh oleh orang yang zalim, atau ini masih nang wajib berdusta nih, atau hendak melepaskan harta pertaruhan orang kepadanya daripada orang yang zalim. Maksudnya kayak ini, kaum betitip duit wadah ulun, kaum cair banyak menerima zakat orang, misal bulan Ramadan nih 30 juta inta simpaniakan wadah ulun. Ternyata ada orang sarik lawan kaum, abah zidna orang kaum ada kamu menyimpan duit wadah pian. Kenapa garang jolon? Aku hendak mengambil duit kaum seberataan. Tiwas kaum menyambati ulun terus. Pada ketika itu walaupun bujur ada di tangan kita, maka kita wajib berdusta kadada kaum menyimpan wadah ulun. Ulun kada patuh lawan kaum tu siapa? Nah, pada ketika itu wajib kita berdusta, kada boleh kita jujur. Atau ini masih nang wajib, hendak memeliharakan harta orang muslim atau istrinya orang muslim daripada hendak dizalim oleh orang. Ini bini orang anak dianu, buka bini orang tadi ke wadah kita. Jadi ditakuni mana bini seanu? Kenapa aku hendak memperkosainya? Kenapa lakinya memperkosa biniku? Balas dendam rupanya. Pada ketika itu wajib kita berdusta. Ini kan amsilah nang diulah saja. Ternyata dusta itu wajib. Bahkan walaupun di sini kada disebutkan, di dalam kitab fikih disebutkan wajib hukumnya orang itu berdusta tatkala inya pernah melakukan maksiat di masa nang telah lalu kemudian inya bertaubah, terutama bab zina. Contoh, misalkan ada seseorang berzina, kemudian inya bertaubat sudah dari bab zina, ditakuni orang ikam suah kalau dahulu bahari itu berzina, ada bolehnya bapak dah jujur, wajibnya berdusta. Segala maksiat yang ada kaitannya inya dengan Allah,
inya berzina, inya dahulu minuman khamar, inya dahulu berjudi, itu kan ada kaitannya dengan manusia. Dosa inya dengan Allah aja. Mun inya bertobat selesai. Tapi mun mau inya berkisah-kisah, itu jar ulama di antara dosa itu kada diampuni orang nang sahibu maksiat tu berkisah-kisah lawan orang. Bahari itu bini sa anu tu seorang nang maanunya. Anak si anu tu mun sawat mun inya ni bertaubat, tetap mun inya berkisah nang mendengar kisahnya itu menjadi saksi di hari kiamat. Makanya mun seandainya kita bermaksiat di masa lalu, jangan berkisah. Boleh berkisah dengan orang nang kawa memberikan solusi. Datang ke tuan guru, pun maaf guru, ulun itu dulu kayak ini gini. Kayak apa caranya ulun bertobat? Itu kan jadi masalah karena sidin mampu menyelesaikan masalah. Tapi mun kita datang hanya sekadar untuk berkisah, mun bahari ini seorang kada dikisahai lagi. Berkisahkan orang banyak. Mungkin Allah mengampuni, tapi orang nang mendengar, ulun misalkan berkisah ini orang mendengar orang bisa 10, 20, 30, 40, nang 40 ini di hari kiamat menjadi saksi kena di hari kiamat. Kan jan Allah Ta'ala sudah ampuni dosa ika. Tapi nang lain menuntut ya Allah nya bahari suah bejina. Inya berkisah lawan ulun ya Allah. Ini pelajaran kisah kita. Dosa kita nang bahari, apapun nang kita lakukan bahari itu nang dosa terkaitannya dengan Allah, jangan dikisahkan dengan orang. Kecuali dengan guru, dengan habib nang kau membimbing kita, nang terbebas daripada maksiat itu. Mun kita berkisah, orang nang mendengar tu kena di hari kiamat jadi saksi kena. Makanya jar ulama di antara dosa seseorang tu kada diampuni, orang tu berkisah dosanya di masa lalu dengan orang lain. Itu di antara ciri-cirinya. Jadi kayak apa aja jahatnya kita di masa lalu, lain mun orang disar tahu bahari seorang sarbanya digawi di tengah karta, kemudian bertobat, itu kada jadi masalah. Tapi mendosa kita secara sembunyi-sembunyi itu jangan dikisahkan orang, terutama bab zina. Ada bian kejadian orangnya nang berkisah lawan ulun. Jadi kayak apa aja ulun lah bahari ulunnya suah manu anak orang, ulunnya hendak bertaubat, tapi pertama orang tu kada bertakun non ulun, bertakun non seseorang nang di ya orang Tuhan lah kayak itu. Jadi jar orang Tuhan tadi ini kan berkisah suah menggauli anak orang, kemudian bebini yang pernah dizinai tadi kawin lawan lelaki ya. Jadi jar orang tua tadi ikam wajib meminta maaf lawan abahnya. Orangnya sudah kawin, minta maaf lawan lakinya, minta maaf lawan keluarganya. Inya ini ngarang disebujur hana bertaubat, cuman nang memberi saran ini orang nang kada alim, orang nang kada paham. Ulun mendengar kisahnya aja juga, kada juga memberi saran. Tapi sudah kisahnya sudah terjadi. Jadinya tatkala aku hendak minta maaf lawan abahnya, aku hendak ditimpas orang. Berkisah lawan lakinya, kada los pisahan bebinian tadi. Kenapa sebabnya? Ini makanya penting kita belajar. Kada seberataan maksiat itu bagus dikisahkan. Terutama bab zina, seandainya kita pernah bahari berzina, tutup. Allah nang menutup aib kita seberataan. Minuman khamarnya kah, dengan judinya di masa lalu jangan dikisahkan. Pokoknya segala maksiat yang ada kaitannya dengan Allah, berdiam, Allah nang mengampuni. Kada usah dikisahkan dengan orang, kecuali dengan orang nang tuan guru kah, habib nang kawa memberi saran kepada kita. Kemudian jersedin mana tadi? Padahal tiada lepas dan tiada terpelihara akan segala yang demikian itu, melainkan dengan dusta. Jadi ujar mu'alif, mun seandainya dengan inya jujur, itu kada menyelamatkan harta orang, dengan inya jujur kada menyelamatkan nyawa orang, dengan inya jujur menyebabkan orang lain celaka, maka berdusta itu hukumnya wajib. Kan jar mu'alifnya, maka yaitu wajib berdusta. Kan al-wajib artinya kan di sini kita dapat belajar ternyata berdusta untuk kemaslahatan orang itu lebih ganal ketimbang jujur, walaupun jujur itu disuruh. Dan itu kena hampir seberataan, kena mungkin tadi dijelaskan di dalam kitab sini. Ada bab selanjutnya, babul ghibah. Ghibah itu kan merupakan dosa. Tapi kena ada hal nang diperbolehkan seseorang untuk digibah. Insyaallah ada disebutkan kena di sini. Dan itu beberapa macam. Mun kita menggibah itu merupakan perkara yang baik. Ada gina gibahnya nang kayak apa, situasinya nang kayak apa. Maka misal yang harus tadi kan nang wajib sudah disebutkan muallif.
Maka misal yang harus berdusta itu seperti berdusta sebab hendak mendamaikan orang yang berkelahi dan orang yang berbantah-bantahan, atau mendamaikan antara dua istrinya dan barang yang sebagainya. Di antara dusta nang mubah adalah untuk islah datal bait, untuk mendamaikan dua orang yang berselisih paham. Kan di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, Allah taala, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu. Ini pian jar ulama tafsir, mun seandainya Al-Quran itu menyebut ya ayyuhalladzina amanu, biasanya imbahnya itu kada ada sifat-sifat orang mukmin. Tapi mun seandainya Allah sebutkan di dalam Al-Quran itu dengan lafaz mukmin, biasanya ada sifat-sifat imbahnya. Bagaimana sifat mukmin? Di antara sifat mukmin yang hampir wahini itu sudah hampir kada ada lagi. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Di antara sifat orang yang mukmin itu adalah muslih, menjadi juru damai antara dua orang yang berkelahi. Ulun ingat dulu waktu belajar kitab Manhajus Sawi, kebetulan datang ketika itu mun kada khilaf Habib Mahdi Al-Idrus. Jadi jerseden wah ini penceramah itu banyak, da'i itu banyak, majlis itu banyak, tapi menjadi seorang muslih itu hampir kada ada. Kan Al-Luqmanul Hakim nang namanya dijadikan nama surah di dalam Al-Quranul Karim, nang nasihatnya diabadikan Allah Ta'ala di dalam Al-Quran. Wa idh qala Luqmanu libnihi ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la dhulmun 'adzim wa wasayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan 'ala wahnin wa fisaluhu ila akhir ayat. Nasihat Luqmanul Hakim. Siapa Luqmanul Hakim? Sebagian ulama menyebutkan sidin seorang nabi, kebanyakan ulama menyebutkan sidin seorang soleh, seorang wali. Terlepas siapa sidin, perdebatan tentang sidin wali atau kada, di antara keistimewaan sidin ini orang yang senantiasa muslih, senantiasa orang yang mendamaikan ketika orang bermusuh-musuhan. Dan ini hampir kita kada ada lagi ini. Majlisnya kadang kita bermusuhan, bukan menjadi musuh. Mun kita belajar, ampun maaf, di dalam fikih kan berdusta ini hukumnya kada boleh. Dengan dusta mendamaikan dua orang itu boleh. Bukan sekadar dusta, berhutang. Mun seandainya kita mendamaikan dua orang yang berselisih ini perlu duit, maka berhutang kita ini boleh. Berhutang untuk mendamaikan dua orang yang berselisih. Itu di dalam fikih disebutkan nang itu. Pentingnya muslih, dan ini hampir kada ada lagi. Jadi jar Habib Mahdi Al-Idrus, ulun ingat pada ketika itu ini jaseden seorang mukmin ini orang 1000, orang 1.000.000 di seekong jangan deh ini. Mun ada orang bakalahi, inya kada akan meninggalkan kecuali istalaha, kecuali damai berdua. Ada kita kan mana ada orang bakalahi kompore, besarnya ikam aku gin non anu tu sarik benar. Karena di situ lain pulang pandir. Kadang mun seandainya dua kelompok nang berselisih, kita akan melihat mana nang dapat menguntungkan kita umpat di situ. Bukan malah mencarikan jalan kayak apa supaya dua orang ini berdamai. Dengan bini atau lakinya atau dengan kelompoknya, mencari muslih ini ngalih. Dan di antara ciri mukmin nang bujur nang hampir sifat ini hilang adalah sifat muslih ini. Kan di dalam kitab Nasaihul Ibad, Al-Imam An-Nawawi menyebutkan dua sifat nang merupakan dua sifat ini sesuatu pemberian Allah nang paling Allah cintai. Yang pertama al-imanu billah, beriman kepada Allah. Yang kedua an-naf'u lil mu'minin, an-naf'u lin nas, memberi manfaat kepada orang sekelilingnya. Di antara sifat orang yang beriman, di antara sifat orang yang beriman adalah al-muslih. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Al-Imam Ali Zainal Abidin As-Sajjad sidin berdoa, ya Allah, berikanlah ulun pakaian orang nang muslih, pakaian orang soleh. Napa pakaiannya? Di antaranya al-muslih, di antaranya wal qazimin al-ghaiz. Kan di dalam Al-Quran jar Allah Ta'ala, wasari'una ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati uiddat lil muttaqin. Bagaimana ciri-ciri al-muslih, al-muttaqin, at-taqwa? Alladzina yunfiquna fis sarra wad darra wal qazimin al-ghaiz wal 'afina 'anil nas. Hampir kada ada mencari nang ini. Orang nang manapahkahakan yunfiquna fis sarra wad darra, waktu inya sugih kah, waktu inya sakit kah. Kan kita jar Habib Muhammad, jar guru kita
Kita ni mun sudah sakit itu maanduh-anduh minta ka tuan guru, minta lawan habib lawan paguan guru, minta banyu pang supaya bajualan rami. Insyaallah guru ai mun seandainya ulun bajualan rami napa jenang pian handagi ulun tukarakan kadu sabab ada pian. Jadi jar Habib Muhammad siapa nang melajari kebagusan ujaran tuh. Sugih orang nang kene kan jenya pemurah. Di antara ciri orang nang pemurah tu nya mulai dari sakit sudah pemurah. Alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra. Inya sugih ka miskin di orangnya pemurah. Wal qazimin al ghaidha. Orang nang mampu menahan amarah. Al-Imam Ali Zainal Abidin As-Sajjad di antara dua hasidin untuk diberikan pakaian orang-orang soleh. Jadi pada ketika sidin anak buah sidin khaddam sidin membawa banyu galon kita jalan-jalan terlepas karena muha Imam Ali Zainal Abidin As-Sajjad banyu tu pian kau membayangkan banyu karena muha barat kalau Al-Imam Ali nakai manusia kan kita Al-Imam Ali manusia biasa nakai kita aja juga sarik sidin muha sidin berubah. Jadi khaddam sidin ini orang nang pintar aja juga. Jadi tatkala melihat Imam Ali ini muha berubah sidin bersuara al-qazimin al-ghaidha. Orang-orang nang muslim, orang-orang nang mukmin, orang-orang nang muttaqin itu orang nang mampu menahan amarah. Kan membaca ayat nang tadi nih. Jadi Imam Ali Zainal Abidin tatkala dibaca itu takut anu hati sidin takajub. Tahan sidin amarah sidin. Anak bamamai dah nih, lawan anak buah nih, lawan budak nih. Kemudian tatkala Imam Ali sudah kau menahan amarah, kemudian khadam tadi pulang bersuara sambungan ayatnya wal afina anin nas. Orang yang mampu memaafkan manusia dengan kesalahannya. Jadi Imam Ali mendengar ayat itu pulang, sedih langsung bersuara laqad afauta anka. Aku maafkan engkau. Kemudian khadam tadi berpandir pulang sambungan ayatnya wallahu yuhibbul muhsinin. Allah cinta ketujuh dengan orang-orang yang berbuat baik, terutama kepada orang yang berbuat jahat lawannya. Jadi Imam Ali, idhab wa anta hurrun biwajhillah. Silahkan ikam keluar daripada rumahku, engkau merdeka mulai saat ini. Artinya dimerdekakan sudah. Harga budak tu ratusan juta pian. Pian mampulah membayangkan. Ulun misalkan ada tuh hutang lawan isar nih. Ditampiling isar ulun. Misal ditampiling isar misalnya ulun. Lalu dibacakan isar tadi ayat tadi bisa ulun bemamai. Sabar tuh junan ada batasnya. Kan kita nanti ada yang ini kan bahasanya itu ditampiling hadam sedin, dimaafkan sedin. Kemudian hutang tadi diberikan sedin berarti. Adalah orang nangka itu. Ini di zaman bahari itu orang tatkala mendengarkan Quran itu diserbunyur tersentuh di hati mereka. Ini bian berapa banyak jasa Syekh Ramadan Al-Buti rahimahullah mun seandainya Al-Quran itu kadada mu'jizat. Mun seandainya walaupun mukjizat Al-Quran itu banyak, mun seandainya Al-Quran itu mukjizat kadada, maka cukuplah satu mukjizat bahwasanya berapa banyak orang itu bertaubat gara-gara Al-Quran. Sayyidina Umar bin Khattab tatkala mendengar surah Thaha ma anzalna al-Qur'ana litashqa, tergetar hati sedih langsung bertaubat sedih. Fudail bin Iyad rahimahullah dan ulama-ulama yang banyak nang dahulunya pemabuk, dahulunya gubernur nang jahat, pemain musik dan lain sebagainya, tatkala mendengarkan beberapa ayat Al-Quran langsung tersentuh hati mereka, ampih daripada maksiat yang begitu banyak. Nah jadi satu nang sifat ini sudah hampir hilang, al-muslih. Jadi al-imanu billah. Dan yang kedua amaliyah nang paling Allah cintai adalah an-naf'u lin-nas, memberi manfaat gisan manusia, an-naf'u lil mu'minin. Ini pun juga hampir kadada. Dan kebetulan ulun masih ingat belajar dengan sidin waktu di Martapura di Bururul Hai waktu pada Ustaz Basuni, Ustaz Ahmad Basuni. Kemudian Habib tadi datang. Dan kebetulan membaca di dalam kitab Manhajus Sawi kisah Abdullah ibni Mubarak nang sidin mengumpulkan duit untuk sidin bahaji. Kemudian tatkala sidin bahaji di tengah jalan, perjalanan sudah beberapa minggu, beberapa hari sehingga di suatu tempat, kemudian bertemu dengan orang nang kada mampu makan, mencari makanan di bak sampah. Kemudian duit nang banyak sidin kumpulakan tadi dijulung sidin berataan kada jadi sidin bahaji. Jadi jar Habib Mahdi ulun ingat kata-kata sidin. Nang kita baca hari ini kan an-naf'u lil mu'minin, memberi manfaat kepada orang mukmin.
nang kita baca hari ini tuh jadi adanya hanya di buku kisah. Wah ini aku jadi umur 60 tahun dah kada suami menemui orang nang itu. Pian soalnya menemui orang ulun gini bisa kada hakun juga. Misalkan ulun nabung 2-3 tahun hana berangkat haji dah, hana berangkat umrah. Soalnya tetangga misalkan membutuhkan, kira-kira pian tajolong lah bisa tetangga tapi pian kada jadi berhaji. Kada kita jauh nang itu. Tapi mun seandainya kita hendak pikirkan berhaji hukumnya wajib. Cuman mun kita buka kita pikir layak tadi faur, haji itu kada dituntut untuk bersegera. Umrah dan wajib kita Syafi'i sekali wajib. Tapi membantu di samping-samping kita itu kan dituntut untuk bersegera. Kira-kira pertanyaan kisan kita berataan ulun khususnya. Mun seandainya kita tuh isi duit siap sudah hendak berhaji. Kemudian ada orang nang kelaparan samping kanan kita. Kira-kira kita tajung kada jadi berhaji. Awam kita. Seorang jemaah hadang sudah 20 tahun. Jadi dikisahkan di dalam kitab Manhajus Sawi itu pian ajib kisahnya. Bagaimana Abdullah ibni Mubarak dan orang-orang bahar itu di saat mengamalkan apa yang disebutkan di dalam Al-Quran. Rela seorang sakit, rela seorang kada makan, rela seorang kelaparan, yang penting orang lain nyaman. Kan kayak itu kalau di dalam kaidah usul al-isaru bi ghairi ibadah matlubun, al-isaru bil ibadah makruhun. Isar dan kawan operator kita, isar itu artinya mengutamakan orang. Al-isaru bil ibadah makruhun, mengutamakan orang lain di dalam ibadah itu hukumnya makruh. Contoh, ini kan sab pertama, ayo pian beduh pian jadi mau pian itu makruh hukumnya. Kan mau batu tunjulan masalah anu, seharusnya di dalam ibadah itu berabot ajan, kan kita nang itu terpaling kalau pian ajan pian makruh itu hukumnya. Seharusnya di dalam ibadah tuh berduduh luar. Al-itharu bi ghairil ibadah, adapun mengutamakan orang lain dengan selain ibadah matlubun, itu hukumnya sunnah. Kan kita melihat bagaimana kisah-kisah sahabat radhiyallahu taala anhum pada ketika perperangan misalkan. Kemudian ada nang seekor nang kehausan. Kan ada disebutkan di dalam peperangan antara Mamarina dengan anak kemanakan 4 perang. Kemudian bepasan seekor loh Mamarina bepasan nang anak kemanakan bepasan. Kena pamanlah mun ulun nang mati, mun pia embeh tuntung parang cari ulun, mun seandainya ulun mati dikubur, mun seandainya ulun belum mati diselamatkan. Mamarina kayak itu juga bepasan, kena anak kemanakan kayak itu juga mun tuntung beparang cari paman, kalau paman nang terluka selamatkan paman juga. Singkat cerita, tuntung peperangan. Jadi nang anak kemanakan deh, ternyata kada bapak selamat, luka sedikit aja. Ingat pasan Mamarina mun tuntung berperang cari aku aja sudah. Jadi nang anak kemanakan cari tak dapat paman saurang. Ternyata paman saurang pada dalam keadaan sakaratul maut sudah hendak mati. Jadi pada ketika hendak mati, paman ini kan paman nang anak kemanakan tadi dalam keadaan haus banyu apa nak minum sudah. Kan di dalam fikih mun seandainya orang hendak meninggal dalam keadaan sakarat, mun hendak minum tu wajib kita minum. Haus. Kada suapang lagi ulun. Disebutkan nang itu. Dalam keadaan sakaratul maut itu sunnah kita meminumi, munnya kada meminta. Munnya meminta wajib kita minum. Kada boleh, kada diminum. Haus. Jadi nang Mamarina ni kehausan. Anak mati sudah. Haus, aku jadi hendak minum. Jadi nang anak kemanakan ini bagagas mencari banyu. Sudah ada banyu hendak meminum mereka Mamarina, mendengar orang sebelah haus. Jadi dia orang sebelah nih, para wadah Mamarina nih. Jadi jar Mamarina, kada usah kasebelah aja, barangkali itu nang lebih parah aja. Itu lebih kehausan ketimbang aku. Buka pulang kasebelah nang anak kemanakan tadi. Tapi ini bubuhan sahabat. Pada ketika nang anak kemanakan hendak memberi minum, terdengar pura orang dihiga haus. Buka pulang. Ini isar ngarannya mengutamakan orang lain nang kada ada kaitannya dengan ibadah. Sampai ketiga nang kayak itu, pada ketiga hendak diminum nang ketiga mati. Bebulik pulang nang kaseikong mati. Bebulik ke pulang ke Mamarina mati berarti 3. Nah hendak mati itu sempat aja mendahulukan orang. Adik kita kalau masalah makanan siap. Makanan tuh sambil orangnya 20, makanan tuh 19 buting itu berabot toh. Tapi mun masalah nang sop pertama adzan pian tak afdal sedikit gitu makanya. Padahal makruh hukumnya.
jauh kita dengan orang-orang bahari. Nah ternyata ajar sedih bebeli kita. Maka misal yang harus berdusta itu seperti berdusta sebab hendak mendamaikan orang yang berkelahi dan orang yang berbantah-bantahan, atau mendamaikan antara dua istrinya. Nah, ini biasanya orang nang bebini 2-3 itu pian pandustaan. Coba biasa dipahami, antara dua istrinya. Jadi kan biasanya maklum lah, antara bini tuh hadangan bini anom tuh bahwal. Jadi supaya jangan bahwal, berdusta. Kada seberataan, maksudnya pintar berdusta untuk mendamaikan antara dua istrinya dan barang yang sebagainya. Maka jika tiada dapat yang demikian itu melainkan dengan berdusta, maka yaitu harus berdusta hukumnya, dan boleh dia berdusta. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam Ihya Ulumuddin, wa kullu maqsudin mahmudin yumkinu at-tahassur ilaihi bisidqi wal kadhibi jami'an fal kadhibu fihi haram. Jadi jerseden mun seandainya toh inya jujur kawah aja mendamaikan orang, ternyata inya berdusta damai dia juga, itu kada boleh. Ini maksudnya mun seandainya dengan jujur orang tadi kada selamat, maka berdusta selamat, maka berdusta tadi nang boleh. Wa in amkana at-tawassulu bil kadhibi duna sidqi fal kadhibu bihi mubahun in kana usulu dzalikal maqsudi mubah wa wajibun in kana al maqsud wajiban famahma kana bi sidqi sabqu dammin muslimin qad ikhtafa min zalimin fal kadhibu bihi wajibun wa mahma kana la yatimmu maqsudul harbi aw islahu dhatil bain aw istamalatu qalbi majniyan alaihi illa bil kadhibi fal kadhibu fihi mubahun illa annahu yanbaghi ay yahtariza minhu ma amkana. Nah di sini disebutkan pulang dari sini di antara nang boleh seseorang itu berdusta, nang kada disebutkan di atas itu orang nang berperang. Kan perang itu tempatnya dusta. Kada boleh kenalah kami menyerang sebelah kanan, sawat dijagi orang. Kan di dalam perang Khandaq, perang Ahzab, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu kan berbulan-bulan di kampung kafir Quraisy, itu gabungan. Makanya kenapa disebut dengan perang Ahzab di dalam Al-Qur'an? Ahzab itu kan hizbani Ahzab. Artinya kumpulan antara kafir Quraisy, antara kaum Yahudi, pimpinan Huyai bin Akhtab, pimpinan daripada Bani Ghatafan itu berkumpul untuk membunuh Nabi kita. Orangnya kurang lebih 10.000 yang dipimpin oleh Abu Sufyan. Dikepung Madinah, lalu Jasaman Al-Farisi, ya Rasulullah, biasanya mun musuh ini banyak, kita sedikit, di wadah kami di Persia itu biasanya kita berulah parit. Parit itu disebut dengan Khandaq, lain Tabuk. Kan rajin ada kita namanya perang Tabuk dan Khandaq nama menggari parit itu lain pulang. Tabuk itu salah satu tempat, itu di akhir hendak Nabi kita hendak meninggal. Adapun perang nang manggali parit itu disebut dengan saja Khandaq, disebut dengan Al-Quran dengan sebutan Ahzab. Kenapa disebut Khandaq? Karena menggali parit. Ahzab itu karena kelompok nang banyak nang hendak membunuh Nabi kita. Dan perperangan itu berbulan-bulan, pian mampulah dikepung nih. Muka Madinah, belakang Madinah dikepung. Pimpinan Abu Sufyan dan Huyai bin Akhtab. Nah, sampai Nabi kita ini berdoa beberapa hari belum dikabulkan, berdoa nih kayak apa supaya mengalahkan musuh. Jadi pada ketika itu Allah, pokoknya mun Allah bertolong tu selamat berata. In tansurullah yansurukum. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan qasirah. Berapa banyak dan Allah Ta'ala orang nang sedikit itu mampu mengalahkan orang nang banyak, cuman syaratnya sebutin biidznillah, dengan pertolongan Allah. Ini pen hampir kada masuk di akal kita. Mun kita membaca peperangan mulai daripada Badarnya, Uhudnya, Khandaqnya, Khaybarnya, Tabuknya, Hunainnya, itu kada Muslim itu nang lebih banyak. Buka hapian sejarah. Baik itu dengan gazwahnya, kada ada umat Muslim itu nang banyak. Tapi jar Allah Ta'ala kam min fi'atin qalilatin ghalabat mi'atan kasirah biidznillah. Intinya aja paguran kami sebutin mun Allah bertolong biar surangan musuh banyak menang insyaallah. Nabi kita ini berdoa pada ketika itu nyamannya Allah hendak memenangkan nih. Ini berbulan-bulan dah bebuan Abu Sufyan hendak masuk ke Madinah kada kawa. Jadi pada ketika malam hari di antara kelompok tu ada nang tergelitik hatinya. Ini daripada musuh nih.
aku nih aja umpat Abu Sufyan memerangi Muhammad, padahal aku tahu aja Muhammad tuh orangnya baik. Jadi pada ketika malam nang gelap, inya masuk surangan ke kota Madinah dan inya berislam melawan Nabi. Kemudian batakun ya Rasulullah, napa nang pian suruh untuk menyelamatkan pian? Napa nang pian suruh ulun untuk ulun gawi? Nang ulun gawi mun seandainya ulun gawi pacangan perperangan ini selesai. Jadi jar Nabi kita, kawala ikam memecah belah umat, memecah belah abubuhan Abu Sufyan supaya nya bulikan. Jadi jar nang ulun kada ingat ngaran sahabat ini. Jadi jar sahabat tadi, mun seandainya pian izinakan ulun berdusta, iki saparang nih. Mun seandainya pian izinkan ulun berdusta, maka ulun mampu memecah belah umat musuh, babuhan musuh. Jadi jar Nabi kita, perang itu tempatnya dusta. Mun kita jujur berperang, kinalah ini misalkan raja Rusia nih menelpon Ukraina, kami menyerang lewat lah, jaga orang dulu. Makanya pintar-pintar dusta. Jadi jar Nabi kita, peperangan itu tipu muslihat, perperangan itu tempatnya dusta. Jadi jar sahabat tadi, mun upian izinakan ulun mampu untuk memecah belah orang-orang kafir. Malam itu dihasutnya aja, seekong dihasutnya, seekong dihasutnya. Esoknya langsung berikan berita. Terjadi perpecahan, seekong mau menyangka sini, seekong menyangka sini. Hendak kita pelajari, ternyata di dalam peperangan itu boleh berdusta. Dan ternyata tatkala Allah sudah batulung, pokoknya intinya sebuting jamun Allah batulung, selamat sudah kita bertahan. Dan mudah-mudahan kita ditulungi Allah bertahan. Sedikit lagi kita baca. Jadi jar Imam Al-Ghazali, dan tiap-tiap maksud yang kepujian Mahmud maksudnya, yang dapat menyampaikan kepadanya dengan benar dan dengan berdusta bersamaan, maka berdusta di dalamnya itu hukumnya haram. Mun seandainya nya berdusta, selamat orang. Mun nya jujur, kawa juga selamat, maka tetap didorong untuk jujur. Kada bolehnya berdusta. Dan jikalau dapat menyampaikan kepada maksud itu dengan berdusta tiada dapat dengan benar, maka berdusta itu mubah jika ada maksud itu mubah. Dan wajib berdusta itu hampir sama dengan maksud yang di awal tadi. Berdusta jika ada maksud itu, dan wajib berdusta jika ada maksud itu wajib. Maka misal yang demikian itu manakala ada di dalam benar itu menumpahkan darah orang muslim yang bersembunyi daripada orang zalim, maka berdusta di dalamnya itu wajib. Dan manakala tiada sempurna maksud berperang sabil atau berperang dengan orang yang bughat, atau mendamaikan akan orang yang berkelahi, atau hendak mencenderungkan akan hati orang yang dilukai akan dia, melainkan dengan berdusta, maka berdusta dalam demikian itu harus. Tetapi bahwasanya sayugianya dipeliharakan daripada berdusta itu barang yang sedapatnya. Jadi mun seandainya berdusta itu dengan 10 kalimat, jangan lebih. Mun seandainya berdusta itu cukup dengan beberapa kata, itu saja, jangan nang berlebih-lebih. Yang penting orang damai, yang penting orang islah. Jadi pelajaran gisan kita nang mengaku mukmin, kita nang mengaku muslim. Kan berapa banyak peperangan kan di Yaman berperang dengan Arab Saudi, padahal muslim sama muslim. Mana muslih, mana muslih, nang mampu mendamaikan. Kadang sesama muslim bahwa sedang sesama orang mukmin bahwa hampir kita ni kehilangan orang nang muslih, nang mampu mendamaikan. Padahal orang nang muslih, orang nang mampu mendamaikan, orang nang naf'ulin nas tu nang jauh lebih besar. Hampir kada. Ulun ingat paguruan Habib Abu Bakar bin Hasan Al-Attas, guru rahib juga rancak majelis ini. Nang begisah ni guru rahib Habib Qasim kan ada anak murid Abu Ya. Jadi jar Abu Ya kan jar Habib Mahdi tadi, hampir kadada sudah orang yang mengutamakan orang lain ketimbang dirinya. Dan alhamdulillah udah sempat ketemu orang mangka itu. Mun pian ke Banjarbaru ada panti asuhan Habib Abu Bakar bin Hasan Al-Attas. Di Depok ada panti asuhan Habib Abu Bakar bin Hasan Al-Attas. Coba buka pian YouTube. Sidin itu mufti Ternate. Dulu Sidin 15 tahun di Martapura. Dan setiap kali Sidin datang ke Martapura, waktu kami di Martapura hadir di majelis Sidin. Ajib Sidin, Masya Allah. Anak buah Sidin berkisah,
ada murid sidin kan mun pian kesakumpul ada kalau Masjid Pancasila. Di samping Masjid Pancasila tuh rumah sidin dulu. Karena ini ditukari anak buah sidin. Masih hidup sidin sampai ini, Tuhan sudah. Jadi jar Habib Qasim, Abu Ya ini suah hendak diberangkatakan umrah oleh anak buah sidin Abu Ya. Ulun hendak memberangkatakan pian umrah. Bini pian, anak pian, sekeluargaan pian. Hitung berapa Abu Ya, Allah hendak umrahkan pian seberapa. Jadi jar Abu Ya, Habib Qasim berkisah, ikam hendaklah dapat pahala nang jauh lebih genal ketimbang memurahkan aku, nang lebih manfaat ketimbang memurahkan aku. Jadi jar anak Abu Sidin, enggih Abu Ya terserah pian. Napa Abu Ya? Masuk ke mobil jadi iringi aku. Buat dalam mobil, bawa Sidin ke rumah sakit. Sampai di rumah sakit, jadi jar Abu Ya tuh nal hati. Orang tuh sudah lawas di rumah sakit, hendak operasi kada ada duitnya. Ikam biaya ingin tuh, kada usah memurahkan aku. Ganal pahalanya Sidin. Coba pian perhatian orang nang di rumah sakit. Berapa banyak orang nang kada kau berobat gara-gara kada ada duit. Jar Amirul Mukminin Umar bin Abdul Aziz, seandainya dia Syekh Mutawalli Sahrawi, di antara ciri, dan ini hampir di mana-mana sudah pian hanak mata, di antara ciri bahwasanya orang nang berzakat itu salah dalam menyalurkan zakat, di kampung itu ada orang nang miskin. Mun bujur, ampun maaf, mun seandainya bujur orang tu dalam menyalurkan zakat, kan ini banyak behilah, habis hilah kemana-mana kah? Kan dalam mazhab kita Syafi'i seharusnya 8 asnaf, mun kada 8 asnaf setidaknya 3 asnaf, yang terutama keluarga seorang. Jadi dia Syekh Mutawalli Asy'ari rahimahullah, mun seandainya hendak mengetahui bahwasanya di kampung itu bujur kadanya dalam pembagian zakat, lihati mun selama masih ada orang nang miskin di kampung itu, berarti orang nang kayanya kada tepat dalam pembagian zakat. Dan itu memang bujur. Kita ampun maaf contoh aja di pojok. Kaliakan nang berzakat nang berisi duit se-M, itu ada berapa zakatnya? 25 juta. Mun orang 10 250 juta. Orang nang miskin tuh pian dimodali dengan satu sugihannya berata. Tapi nyatanya, dan itu menyeluruh ayuhal ikhwah. Makanya jur ulun sampaikan ulun ni jur ulun kepingin benar di pujur ini ada basnas nang bujur-bujur menata zakat. Kemudian ada yang mengetahui ini fakir, ini miskin, ini non muslim, itu non muslim. Mulai setahunan sudah ulun merancang-rancang dan ulun sudah sampaikan. Diterapkan ini basnas. Kita tariki orang-orang nang sugih untuk berzakat, jangan sampai keluar, menghana keluar sedikit aja ini pian bercari di sini. Kita data siapa nang miskin-miskinnya, kita mudali. Ulun sampaikan jur ulun kita ni bujur harus ada di basnas. Di data bujur-bujur mun seandainya bujur dalam penerapan zakat kada ada orang nang miskin. Percaya aja pian. Kenapa dalam zakat itu kada di kampung kita masih banyak yang miskin? Itu karena pembagian zakat kada tepat. Sesuai dengan fikih, sesuai dengan syariah, kada ada yang miskin. Kan dang sana aja misalkan hutang-hutang. Hatta kuitan, kan mun kita belajar ampun maaf bab zakat. Kuitan itu kada boleh menerima zakat. Bujur atau anak kada boleh menerima zakat. Itu kalau di dalam bab fikih. Itu mun seandainya kuitan itu fakir atau miskin. Buka di dalam kitab Fathul Muin, mun seandainya kuitan berhutang kada kau bayar, bolehlah kuitan menerima zakat anak? Boleh. Bolehlah anak menerima zakat kuitan? Boleh. Adalah kira-kira lagi mun zakat sama keluarga nang terhutang, nang kada kau bayar, kada ada lagi. Tapi kita kan kadang bahilah, bagi pulang nang sugih dapat, nang hatta nang orang bosnya dapat. Jadi itu cita-cita walaupun apa kesampaiannya kada tahu, mudah-mudahan pian kau manukan. Sudah ulun sampaikan jar ulun mengkau di pujurnya ada basnas. Nang sugih-sugih kita kontaki pian berzakat toh napa. Kada apa-apa kita kadegisan kita aja juga kita ada memakan nangka itu. Kita data orang-orang yang sakit siapa, orang yang sawat hutang siapa. Mun seandainya kita hendak membantu orang non muslim, jangan dari zakat, dari sedekah orang, berjalan kita. Mau tuh Islam tuh maju, mau tuh Islam tuh jaya. Di masa Amirul Mukminin Umar bin Abdul Aziz, jangankan jalan berlubang, itu binatang sama binatang aja kada ada menzalim. Kenapa? Adil luar biasa. Itu orang sugih ditarik Sudan, ambil pemerintah yang membagi, pemerintahnya adil, rakyatnya makmur. Mudah-mudahan kita terlaksana insyaallah. Ampun maaf, mudah-mudahan Allah berikan kita ilmu yang manfaat, ilmu yang barakah. Allah jadikan hati kita
hati yang bersih. Allah jadikan imanan khalisah, imanan yakinah, dan Allah jadikan kita orang yang baik, orang yang soleh wa salihah, dan mudah-mudahan Allah berikan kita keturunan soleh wa salihah, dan Allah kada cabut nyawa kita melainkan Allah penuhkan dengan iman, dengan mahabbah, dan Allah akhiri hidup kita dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyyah wa kullu niyatin salihah wa la hadratil habib Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sirrul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمنا ولا تذهب بركات علمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.